siia kogunenud, kes vaatavad meid läbi interneti. Mul on rõõm jälle olla koguduse ees, mitte esimest korda peale seda haigust või kuidas öelda, mis mind tabas. Ja veel korra võin ka kõike, kes siin on, tänada palvete eest ja ka seda auditooriumi nii-öelda, kes meid vaatavad. Neid inimesi on palju ja peale seda, kui juhtus see, siis oli väga palju helistamisi ja Marianna põhiliselt tegeles sellega, nii et ma tahan veel korra tänada teid, aga ühtlasi öelda ka, et peale seda 3,5 kuud nüüd oli mul siis esimene kord, kus vaadati nii-öelda aparaadiga siis see süda üle kõik ja siis arst näitas seda osa kõik, mis on nagu surnud nii-öelda lihas, mis ei tööta ja arsti sõnade järgi, et see ei hakka mitte kunagi tööle, et selle tõttu olete nõrgem ja peate arvestama. Ma mõistan seda jah, ja ka teate, ma ütlen seda kõigile praegu, kõik on Jumala käes. Ma ütlen seda, Jumala käes, aga ma olen liiga palju, ma võin öelda, see ei ole mitte uhkus praegu, aga Jumal on võimaldanud mul näha neid halvatuid, neid vähjahaigeid, neid aidsi haigeid ja nii edasi, kes on hetkega terveks saanud, eks ole. Nii et ma olen liiga palju seda asja näinud selleks, et keegi ütleb mulle, et nüüd on lõpp. Nüüd sa pead nii olema. Kõik on nii, kuidas Jumal tahab. Praegu ma elan ja võin edasi elada. Ja kõik on Jumala käes ja kui tuleb ära minna, siis seal, kuhu me loodame saada, seal on ju parem. Mis seal, see on ainult suur rõõm, eks ole. Kes varem, kes hiljem. Eile mulle helistas Neili sinu risti isa vist, nagu oli Rein Uuemõis ja eile ta helistas mulle järsku telefon, ma vaatan Rein Uuemõis, 93-aastane ja küllaltki nõrgaks jäänud, ta on praegu seal hooldekodus, elab koos abikaasaga, aga ta oli ka nagu minu vaimulik isa, kuigi meie vanusevahe on ainult 13 aastat, aga mul on kõige paremad mälestused sellest ajast, kui ta Oleviste kirikus mind toetas, kui need esimesed sammud tuli astuda üle 30 aasta tagasi, see on. Ja hiljem, kui ma vanglas töötasin juba, siis ma mäletan, et mitte ühte korda, kui ma kutsusin Reinu vanglasse jutlustama ja nii ta ei öelnud kunagi ära, ta alati tuli, ta leidis aja selleks, nii et Jumal on meid nagu eriliselt sidunud ja eile ka ta ütles, tead Oljus, ma olen juba vana ja ma ei jaksa enam, aga ühe palve ma teen sul, kui sa lubad. Kui see on temalik nii ja ta ütles ühe lause, Jeesuse Kristuse vermete läbi ja haavade läbi on sinu süda terve. Ma võtsin selle täielikult vastu. See on mees, kes tegi need Vene suured ärkamised Olevistest läbi, kes on tuhandete inimeste eest palunud. Imed, millised on juhtunud, olen temaga koos teeninud, tean. Ja mul oli eriline nagu hea osadus ja rõõm selle helistamise pärast. Et ta rääkis, ta palvetas ja ma mõtlesin nende aegade peale kõik, mis on olnud, aga teate, ajad lähevad väga kiirelt. Aeg läheb väga kiirelt. Ja ka praegult, kui me tagasi vaatame, siis alles see oli, kui kõik. Ja nüüd oleme juba siin omadega, mis edasi saab, me ei tea, Jumal teab. Peaasi, et meil temaga oleks see vahekord korras ja ka see tänane jutlus.
ma usun, aitab meid kõiki. Ja see pealkirjast oleks järgmine, et vaata risti peale. Vaata risti peale. Me kõik teame, et see on seotud Golgata ristiga ja meie saalis on ka ilus, suures saalis suur puurist on, aga me võime selle risti peale, kui palju vaadata tahes, teate, sa võid jäädagi vaatama siin ööd ja päevad, aga ega midagi ei muutu. Aga kui me vaatame ja mõtleme, kes suri selle risti peal ja miks ta suri ja kelle eest ta suri, vaadake, siis toimub midagi muud. Ja ma tahan jagada seda sõna. See oleks väga pikk teema kõik. Ma nii palju usun, et siin on kõik inimesed enam-vähem teavad Iisraeli ajalugu, teavad, kui Iisraeli rahvas läks Egiptusest välja. Kõrbe rännak, mis oleks võinud neid tõotatud maale viia. Põhiliselt on nagu 11 päeva, ma olen kuulnud, võib-olla 10, võib-olla 11, 12, aga nad käisid seda teekonda 40 aastat. Ja ainult 2 meest sellest koosseisust, kes Iisraelist lahkus, said tõotatud maale. See oli Kaalep ja Joosua. Teised surid kõik kõrbes, nende elud lõppesid. Aeg sai täis ja nad ei jõudnud sinna tõotatud maale. Miks? Miks siis tuleb välja? Kaalep ja Joosua jõudsid, mõlemad mehed olid vanad, üle 80. Mul on hea mõelda. Mul on natuke üle 80. Aga muidugi, kuhu sa lõpuks välja jõuad, seda otsustab Jumal. Aga ma täna peatun just selle peal. Me teame seda, et üks põhipõhjus oli selle rahval oli nurin. Palju me võime lugeda just sellest väljaminekust, kus nuriseti küll toidu pärast, vee pärast ja paljude asjade pärast. Ja Jumalal on ka omad ajad ja omad piirid, ma ütleks. Me oleme näinud seda, ma pean jällegi nagu veel korra ütlema, kuna eestlasena Eesti siin sünnimaal olles ja ka 11 aastat, väga huvitav, kui Iisraeli rahvas, nii on öeldud nagu 11 aastat, siis Eesti rahvale 11 aastat prohvet Karl Reits kuulutas meeleparandust. 11 aastat. Ja ka kirikutes, kus teda välja tõugati ja tuli see, mis pidi tulema. Mitte, et Jumal oleks seda väga tahtnud, aga lihtsalt rahvas ei parandanud meelt. Meil on võimalus täna kõigil, kes kuulevad seda sõna, teha ühed korrektuurid oma elus. Mõelda selle peale, mida Jumal räägib siin. Aga ma ütlen teile, kõik on kõige parem, kui sa ajad oma asju Jumalaga. Kõik on kõige parem, midagi halba ei ole. Tee seda, mis on õige. Ja siis tuleb ka see, mis peab tulema. Aga ma võtan lahti praegult 4. Moosese raamatu ja 4. 21. peatükk ja 4. salmist. Ma loen ühe lõigu siit ette. Hoori mäe juurest nad läksid ära Kõrk ja mere teed mööda
et minna ümber Edomi maa. Aga rahvas tüdines teekonnal ja rahvas rääkis vastu Jumalale ja Moosesele. Miks olete meid toonud Egiptusest kõrbe surema? Sest ei ole leiba ega vett ja meie hing tülkab seda viletsat toitu. Siis Jehova läkitas rahva sekka mürgiseid madusid ja need salvasid rahvast ning Iisraelis suri palju rahvast. Siis rahvas tuli Moosese juurde ja nad ütlesid, me tegime pattu, et rääkisime vastu Jumalale ja sinule. Palu Jehovat, et ta võtaks meilt ära maod. Ja Mooses palus rahva eest ja Jehova ütles Moosesele, tee enesele madu ja pane see ridva otsa, siis jääb elama iga salvatu, kes seda vaatab. Ja Mooses tegi vaskmao ning pani selle ridva otsa, kui siis madu oli salvanud kedagi, aga too silmitses vaskmadu, siis ta jäi elama. Aamen. Ma teen ühe väikse kõrvalpõike, et rohkem nagu vaadata rahva peale. Põhiliselt meie mõttes on, kui me räägime, kui me kuulutame, kui me jutlustame, on eesmärk see, et inimesed leiaksid tee elava Jumala juurde. See on mõte asja. Vähemalt minul on see nii olnud need 40 aastat peaaegu, mis ma olen teeninud. Ja selleks vaatame asjade sisse. Siin on üks sõna ütleb, kus ma lugesin see 21.4 Mooses raamat Hoori mäe juurest, nad läksid ära kõrk ja mere teed mööda. Kõrk ja mere teed mööda. Miks ma selle toon välja? Vaadake, kõrk ja meri oli tuttav koht neile. See tee, mis nad läksid ära, nad olid käinud, kuna nad käisid kõrbes palju ringi, seal mitmed tuurid tegid, siis on juba teada. Aga kuuleme natukene, paneme tähele, mis toimus. Me teame seda, ma lihtsalt ei hakka seda kõike lugema, aga kui Egiptuse sõjavägi ajas neid taga ja ees oli kõrk ja meri, taga oli sõjavägi, siis nad samamoodi kisendasid Jumala poole, ütlesid, nüüd on läbi kõik ja ma loen siit ühe osa ainult sellest. Siis Jumal ütles Moosesele, et oma kepi sirutaks selle mere suunas. Me teame, et see vesi jäi nagu ülevalt poolt ja alt poolt. See on teise Moosese raamatus 21. peatükist. Ma loen selle koha ette. Siis Mooses sirutas oma käe mere kohale ja Jehova laskis mere taanduda tugevast idatuulest kogu öö ning tegi mere kuivaks ja vesi lõhenes. Ja Iisraeli lapsed läksid läbi mere kuiva maad mööda. Need samad Iisraeli lapsed läksid läbi mere kuiva maad mööda. Ja vesi oli neil müürina paremal ja vasakul poolel. Ja egiptlased ajasid neid taga ning tulid neile järele. Kõik Vaaro hobused, tema sõjavankrid ja ratsanikud keset merd. Kui saabus hommikune vahikord, siis Jehova vaatas egiptlaste leeri peale tule ja pilve sambast ja viis egiptlaste leeri segadusse. Ja ta rebis rattad nende sõjavankreil ning takistas nende sõitu. Siis ütlesid egiptlased, põgenegem Iisraeli eest, sest Jehova sõdib nende poolt egiptlaste vastu. Pange tähele, milline tegevus toimub. See ei ole mitte muinasjutt, see on, mis oli. Aga Jehova ütles Moosesele, siruta oma käsi välja mere kohale, et vesi tuleks tagasi egiptlaste, nende sõjavankrite ja ratsanike peale.
ja Mooses sirutas oma käe välja mere kohale ning koidu ajal meri pöördus tagasi oma paika. Egiptlased aga põgenesid selle vastu ja Jehova paiskas egiptlased keset merd ja vesi tuli tagasi ning kattis sõjavankrid ja ratsanikud ja kogu Vaarao sõjaväe, kes oli tulnud neile järele merre, ei jäänud neist üle ühtainustki. Iisraeli lapsed aga läksid kuiva mööda läbi mere ja vesi oli neil müürina paremal ja vasakul pool. Nõnda päästis Jehova sel päeval Iisraeli egiptlaste käest ja Iisrael nägi egiptlasi surnuina mererannal ja Iisrael nägi seda suurt kätt, mida Jehova näitas egiptlastele ja rahvas kartis Jehovat ning nad uskusid Jehovat ja Moosest tema sulast. Aamen. Vaadake, see toimus Kõrkja mere ääres kõik. Õigemini läbi selle mere seesamane rahvas läks. Mida nad nägid? Nad nägid ja kogesid kõike seda, mis me lugesime. Nad nägid neid tagaajajate laipu mererannal. Nad nägid issanda suurt kätt ja ta tõi nad läbi sealt, eks ole. Ja nüüd, kui me siit loeme edasi, me teame, et nad olid kõrbes 40 aastat ja seal palju asju juhtus, aga just see Vaskmao lugu ütleb siin, et ma loen veel uuesti ühe salmi siit. See 4. peatükk, 21. peatükk 4. salmist alates, aga 5. salmist loen. Ja rahvas rääkis vastu Jumalale ja Moosesele, miks te olete meid toonud Egiptusest kõrbe surema. See on Kõrkja mere teed mööda, see on samas paigas. Miks te olete meid toonud Egiptusest kõrbe surema, sest ei ole leiba ega vett ja meie hing tülkab seda viletsat toitu. Vaadake, seda rääkisid inimesed, kes olid näinud kõike, mida Jumal tegi. See paneb mõtlema, kuidas see saab olla niisugune asi. See on otseselt nagu Jumalale näkku hüppamine. Miks sa oled meid siia toonud surema, sest ei ole leiba ega vett ja hing tülkab seda viletsat toitu. Jumala poolt oli antud see toit ja seda nimetatakse viletsaks toiduks ja hing tülkab. See on äärmiselt räige ütlemine, ma ütlen. Julm ütlemine. Ja seda ütlevad inimesed, kes on sellised asjad läbi elanud. Kui ma mõtlesin selle kõige peale, siis ma mõtlesin ka oma nende olukordade peale. Ja ma ütlesin, ega teate, inimesed on samad ju. Ega inimesed ei ole muutunud. Ja siis mul tuli, ma ei hakka neid välja ütlema, tooma, aga mitu inimest, keda Jumal täielikult tervendas. Väga rasketest haigustest, kus arstid ütlesid, et mingit lootust enam ei ole. 4. astme vähjad ja veel muud. Ja nad paranesid ja nad otsisid edaspidi abi ise või saatsid oma lapsi nõidade juurde ja igasuguste ebajumala teenistustega läksid kokku. Samad inimesed, keda Jumal tegi terveks. Kõik on sama. Ei ole muutunud. Inimene on inimene. Ja isegi need Jumala suured teod, mis on olnud, nagu ei ole muutnud või mõjutanud seda. See läks kuidagi sellega nii kokku, et siin ma lugesin, mida need inimesed kõik nägid ja ometi nad ründasid Jumalat. Mooses palvetas
kui oli häda käes, väga paljud surid nende usside mürgiste madude hammustuse tagajärjel. Ja Jumal on ju hea. Jumal oleks võinud lasta kogu selle rahva seal hukkuda. Seda on veel oli juhuseid, kus ta tahtis seda rahvast hävitada. Mooses astus vahele, palus Jumalat neid, aga sellest ma ei räägi praegult. Me räägime sellest. Mooses palus rahva eest ja Jehova ütles Moosesele, tee enesele madu, pane see ridva otsa, siis jääb elama iga salvatu, kes seda vaatab. Ja Mooses tegi vaskmao ning pani selle ridva otsa. Kui siis madu oli salvanud kedagi, aga too silmitses vaskmadu, siis ta jäi elama. Vaatas seda vaskmadu ridva otsas. Ma usun, suurem osa meist juba teab, kellest on jutt. Aga et seda asja täpsemini ära tuua, siis Uues Testamendis Johannese evangeeliumi 3. peatüki 14. salm, kus Nikodeemuse ja Jeesuse vaheline jutt toimub, kui Nikodeemus läks Jeesuse juurde öösse, siis Jeesus ütleb siin üks asja. Ma loen natuke eestpoolt siit Johannese 3 ja 11. salmist alates. Ta ütleb Nikodeemusele seda. Tõesti, tõesti, ma ütlen sulle, me räägime, mida me teame ja tunnistame, mis me oleme näinud. Ja te ei võta meie tunnistust vastu. Seda ta ütles ühe variseride juhile. Kui ma teile räägin maisist asjust ja te ei usu, kuidas te usuksite, kui ma teile räägiksin taevasist asjust? Ja ometi ei ole ükski muu läinud taevasse, kui aga see, kes taevast on maha tulnud, inimese poeg. Jeesus ütleb seda ennase kohta. Ja nüüd see järgmine osa, üks salm, 14. Ja nõnda nagu Mooses kõrves mao ülendas, nõnda ülendatakse inimese poeg, et igaühel, kes usub temasse, oleks igavene elu. Halleluuja, tänu Jeesus. Seda Jeesus ütleb oma sõnadega, kes ei mõista või ei tea seda, keda ülendatakse, see tähendab, see oli rist, kuhu ta läks. Ta ütles selle ette, eks ole. Nii et nagu te näete, kuidas need asjad lähevad kõik kokku praegu. Kõik see kõrk ja meri, mis seal enne toimus, mis seal pärast toimus, mida Jeesus tegi enne oma Golgatale minekut, kuidas ta seda ütles selgelt välja, nõnda ülendatakse inimese poeg, tähendab tema. Aga hea asi oli siin, see 15. salm, et igaühel, kes usub temasse, oleks igavene elu. Võimalus on antud. Vaadake, ma mõned mõtted lihtsalt siin võtaks ühest raamatust, mis kirjeldab ka täpselt seda Vaskmao lugu. Ja siin on väga tõsised asjad, mis mind pani väga sügavalt mõtlema. Ma loen teile mõned lõigud ette. Jumal kinnitas seda sõna surevatele iisraellastele, saates neile täiendava sõna. Siis jääb elama iga salvatu, kes seda vaatab. Vaskmadu Golgata eeltähendus, siin on ära toodud nii. Kuna püha vaim on antud meile selleks, et teha meile Kristus tõeliseks, siis miks ei peaks me vaatama Kristusele enesele sama suure ootusega, nagu nemad vaatasid tema sümbolile. Saad aru, see vaskmadu oli sümbol, eks ole. Aga meil on antud võimalus vaadata elava Kristuse peale.
mitte ainult vaadata, vaid temaga ühenduses olla, osaduses olla, püha vaimu läbi. Siinkohal on hea märkida, pane tähele, see on tohutu tähtsusega lause, mida sa praegu kuuled. Siinkohal on hea märkida, et nad ei saanud vaadata üheaegselt nii vaskmaole kui oma sümptomitele. Kas see ütleb? Sa ei saa vaadata üheaegselt Kristuse peale ja oma sümptomite peale. See sümptom võib olla mitmesugune. Siin on tegemist maohammustustega. Sümptomeid võivad olla kümned ja kümned, kellest ainult Kristus saab välja tuua, mitte keegi teine. Meil on, ise oleme läbi elanud praegu päris rasked ajad, ütleme nii, aga tänu Jumalale ma olen tänulik Jumalale selle eest. Ma ei nuta, ei ole põhjust. Pojaga see autoõnnetus, mis oli haiglas ja veel ei tea, kuidas lõpeb kõik see. Ja me oleme kõik teinud selleks ja rääkinud aastakümneid Jumalast, ta teab, ta on kirikus käinud. Hiljutigi ta oli siin. Elari jutlus talle väga meeldis, tänas Elarit. Ja ometi otsis varsti abi pudelist, eks ole. Ja see, et ta elama jäi, see auto 80 kilomeetrise tunni kiirusega eest otse jalgrattaga kokku, seal lendas klaasidesse kõik ja klaasid killud kehas ja roided sees ja veel muud asjad ka seal. Teate, raske, aga on olukorrad inimestel, olgu nad nagu see, mis ma praegu rääkisin välja kõik sellise asja, neid juhtub väga palju, ka kristlaste perekondades. Ja kui sa võid öelda või rääkida hiljem, teist lahendust ei ole enam. Muud ei ole. Muud ei ole. Ainult üks, kes võib sind aidata, vaata risti peale. Vaata Kristuse peale. See, kes suri ristil sinu eest, eks ole. Me teame seda. Vaata ristile, nagu ma ka pealkirjastasin seda. Ja sa ei saa vaadata oma sümptomile ja Kristusele. See on kuldne asi, mis on. Sa ei saa kahte asja teha. Kui sa oled millegiga seotud, oled sa sõltuvuses milleski, siis sa ei saa vaadata, no ütleme lihtsalt välja, viinapudeli peale ja Kristuse peale. Sa pead tegema oma valiku. Kui sa oled rahadega sõltuvuses, ütleme, ma tõin nüüd, hea küll, siin on alkoholika mingid ärimehed ja miljonärid. Ka need on olnud minu palvetes, nagu te teate, keda Jumal on tervendanud. Miljonid võivad olla, aga need ei aitanud teda. Arst ütles 2 nädalat, siis on surnud verevähjaga. Aga Jumal tegi terveks. Ta vaatas Kristuse peale. Ta ei jäänud vaatama vähja peale ega oma miljonite peale, vaid ta tõstis pilgu Kristuse peale. Ka meil, kui on juttu olnud inimestega ja sa annad nõu, sa räägid, ta ütled, sul ei ole teist lahendust, kallis inimene, kui ainult Kristus, Jeesus, kes peab jääma esikohale kõiges selles asjas. Siin ei ole teist. Sümptomid unusta ära. Sümptomid ei päästa sind. Need, kes said hammustatud ussidest, nad oleks võinud vaadata ka oma selle koha peale seal, kus neil oli.
ja oleks jäänudki vaatama ja surnud kõik. Aga nad tõstsid kõik, kes tõstsid oma pilgu Kristuse peale, selle vaskmao peale, ütleme nii, nagu piibel meile räägib, nad jäid elama, eks ole. Ja Jeesus ütles veel siin, kui ta Nikodeemusele ütles selge sõna selle kohta, et seda paneme ka tähele, et igal ühel, kes usub temasse, oleks igavene elu. Nõnda nagu Mooses kõrves mao ülendas, nõnda ülendatakse inimese poeg. Et igal ühel, kes usub temasse, oleks igavene elu. Tervis, elu, rahu, kõik, mis vaja. Sul võib olla teatud asjad, aga Jumal annab meile midagi sellist, mida ükski asi ei saa teine anda sulle siin maailmas. Aga sa saad selle igavese elu osaduse Jumalaga, kui sa ka järgid Jumala tahet, kui sa teed nii, nagu ta on ette näinud neid asju. Kuna Jumal tervendas saates oma sõna, mis on meie ainus usu alus, Jumala sõna, Jeesus Kristus, saatis oma sõna. Alguses oli sõna, sõna oli Jumala juurest, Jumal oli sõna. Johannese evangeeliumi algus. Kuna Jumal tervendas saates oma sõna, mis on meie ainus usu alus, jääme meie oma tervenemisest ilma, kui laseme oma sümptomitel takistada meil ootamast, mida tema sõna tõotab. See on meie valik. Meie valik. Kui me laseme sümptomitel takistada meil ootamast, mida tema sõna tõotab. Ootamast. Jumalal on oma ajad. Nagu ma nimetasin juba Eesti asja, 11 aastat anti aega. Siis Jumala sõna täitus. Edasi vaatame. Et terveks saada, ma mõtlen terveks mitte ainult füüsiliselt, meil on vaja tervist meie vaimule, meie hingele, meie ihule, kõik see vajab tervist. Kui sul on, ihu võib terve olla, aga vaim on haige, siis ega selle ihuga ka midagi head ei ole teha. Ma olen rääkinud vist enne ka siin kord või 2 isegi, kunagi kui ma teises keskkoolis õppisin. See oli Georg Lurichi nimeline maadlus. Niisuke ring oli seal, kuna õppis seal Georg Lurich, see oli kunagi Eesti väga võimas mees, no üle maailma oli ta tuntud, see on ajalugu, raamatud on antud välja. Ja tema niisugune sõnastus seal, mida seal grupis ka nagu oli Lurichi sõnad, et terves kehas terve vaim. Ja see oli ka minul nagu, kuna seal tegelesin selle asjaga, siis oli terves kehas terve vaim, et aja aga see keha omal vormi ja ole tugev ja kõik, siis su vaim on ka terve. Ja mõelge nüüd seda, kui vale see saab olla. See asi jõudis alles siis kohale, kui ma hakkasin Jumala asjadega, tänu Jumalale Jumal mind võttis, tõmbas välja sellest elust. Kui inimesel on terve vaim, siis ta keha on ka terve. Kõik hakkab teisest otsast pihta ja võivad eksida ka targad mehed ja rääkida neid sõnu, aga ei mõtle selle peale. See ei saa lihtsalt olla nii. Vaim teeb seda. Meie asjad Jumalaga peab olema korras. Siis siin on oma tingimused. Jumala poolt on antud.
ja need on, ütleme, nagu juhised, mida Jumal on andnud meile. Nagu jällegi toon näite ühes raadiosaates kunagi väga ammu olles Eesti raadios, see ei olnud kristlik raadio. Mulle anti seal viimane lõpusõna, seal noorsoosaade, politsei ja kõik, kes seal kohal olid need. Ja piibel oli mul kaasas, siis ma ütlesin, et igale asjale, mida me poest ostame, antakse kaasa instruktsioon. Õpetus, et sa seda tarvitades teeksid õigesti, et see asi ei läheks rikki. Ja samamoodi on inimesel antud kaasa instruktsioon, et inimene ei läheks rikki ja see instruktsioon on Jumala sõna ehk piibel. Ja kui meie elaksime, seda ma ütlesin raadios, selle piibli õpetuse järgi, siis me ei läheks rikki, meil ei oleks vaja vanglaid, siis ma töötasin vanglas tollal kaplanina. Meil oleks vaja vanglaid, meil oleks vaja politseid ja ei oleks ka seda saadet vaja teha. Saatejuht ütles, jah, see on õige, aga meie rahvas ei ole veel jõudnud nii kaugele, et nii elada. Vaat nii ütles. Sellest on üle 30 aasta möödas. Kas nüüd me oleme jõudnud nii kaugele? Ma usun, et vastupidi, me oleme veel kaugemale jõudnud. Vaat nii läheb elu. Aga lahendus on olemas, me sellest räägime praegu kogu aeg. Ma loen veel siit mõned kohad on. Parandage meelt ja uskuge evangeeliumi. Need juhised võivad järgida ainult need, kes on Jumala ees õiged. Taotledes ihulikku tervenemist ei tohi me teha mingit kompromisse oma hinge vaenlasega. Ükskõik kas ihulikku, jah, see ihu vaim on ka sinu ihuga seotud. Kui palju on praegu inimesi, kes on haiged vaimsete asjadega. Kurdetakse, meil ei ole arste, siin on sadade kaupa puudu neid, aga inimesed vajavad psühhiaatrid. Taotledes ihulikku tervenemist ei tohi me teha mingit kompromissi oma hinge vaenlasega, sest meie haiguste autor on just tema, hingevaenlane. Mitte ainult füüsiline mingisugune haigus või kasvaja või asi, vaid vaimu haigus kõige rohkem. Hing on haige, vaim on haige inimestel. Ja me teame, kes on selle autor, eks ole. Jeesus on lubanud hävitada kuradi teod meie ihus, aga ta ei saa seda seaduslikult teha, kui me hoiame oma hinges kinni kuradi tegudest. See on jällegi üks kuldne lause, jäta meelde see, nagu see, et sa ei saa seda vaskmadu vaadata ja oma sümptomeid vaadata. Sa ei saa Kristuse peale oma pilgud panna kõik ja siis kogu aeg ka selle asja peal olla. Ei saa lihtsalt. Üks tuleb valida. Ja ainult üks, eks ole. Samamoodi, et Jumal ei saa seda seaduslikult teha, kui me hoiame oma hinges kinni kuradi tegudest. On väga lihtne asi. Kuradi teod. Kui inimene tuleb oma muredega asjadega Jumala ette, tahab palvet saada. Miks me küsime, miks tavaliselt on alati? Küsime teatud küsimusi, kas inimene on seotud mõne asjaga, miks tavaliselt räägivad ise. Järgmine nädal tuuakse siia üks 6-aastane poiss, kes on seestunud täis teemoneid Rootsist. Sealt on vaadatud meie saateid ja tahavad kohtuda ja palvetada. Kelle teod need on? Et juba laps on sellises. Aga me Mariannaga teame, me oleme kohtunud niisuguste lastega ka enne. Jeesus on vabastanud. Ja Jeesus on vabastanud. Kui kuulis Jeesuse nime, see väike poiss oli ka, hakkas märatsema. Ainult sellest piisas.
vaat niisugune on vaimumaailm, millest ma räägin. Aga kui me kuradi tegudest kinni hoiame, millegiga teeme seda, mis ei ole õige Jumala ees, siis on, ära looda lihtsalt. Ja ei saa toimuda seda paranemist. Sa pead ainult vaatama Kristuse peale. Raske on rakendada oma usku ühe osa kuradi tegude kõrvaldamiseks, kui me samas lubame hullematel asjadel alles jääda. Ja. Kuni inimene ei ole Jumalale kuuletumise küsimustele ausalt silma vaadanud ja neid korda pannud, ei seisa ta usu alusel. Jakobus ütleb, tunnistage üksteisele patud üles, et te saaksite terveks. Jumala tahe on see, et sul läheks igati hästi ja sa oleksid terve. Nõnda, nagu läheb hästi su hingel. Kui oleksin näinud oma südames nurjatust, ei oleks issand mind kuulnud. Aga kuidas sa näed oma südames seda nurjatust? Ma kohe küsin vastu seda isiklikult siin praegu. Sa näed sel juhul oma südames nurjatust, kui püha vaim juhib sul nägemas. Kui sul ei ole osa Jumalaga selliselt, siis püha vaim ei tööta sinus ja sa ei pane tähele seda, sa arvad, see on õige, see on normaalne, kõik teevad nii, mis seal siis on. Natuke petta, natuke varastada, võib-olla veel midagi juurde teha ja lihtsalt püha vaim juhib seda. Toob patu tundmisele. Need on niisugused tõed, me ei saa ignoreerida neid asju. Ja veel üks koht siin. Siin on ära toodud selline lause, et kui inimene soovib õnnistust, aga mitte õnnistajat. Jällegi, kui palju on tulnud eestpalvel inimesed, õnnista mind. Aga kui ta õnnistaja jätab kõrvale, siis ma võin tuua siia praegu nagu, et sa ei vaata selle vaskmao peale, vaid sa vaatad selle vaskmao ridva peale. Saad aru? Öeldi, vaata vaskmadu, aga sa vaatad ritva. Täpselt sama asi tuleb välja, et kui inimene soovib õnnistust, aga mitte õnnistajat. Ja me teame, kes on õnnistaja, eks ole. Jeesus Kristus, sest tema oli seal risti peal. Mitte õnnistajat, tema halastust, aga mitte teda ennast. Siin on vahe vahel. Teda ennast. See ei sobi, kui keegi otsib ta halastust, tõrjudes samas tema tahet. Sa ei saa Jumala halastust, kui sa Jumala tahte lükkad kõrvale. Või võtta seda vastu või ignoreerid. Ei tee nii, nagu oled kuulnud, kuidas sul on räägitud, õpetatud. Parema tahte juures. Siis ei toimi see asi. Ära küsi väikest õnnistust, lükates samas kõrvale suure. Võimatu on jumalike õnnistusi ühtaegu nii vastu võtta kui ka tõrjuda. Jumal ootab, et ta saaks öelda kuradile ja haigusele sama, mida ta ütles Vaaraole, lase mu rahvas minna ja mind teenida. Ma mäletan üks Let's my people kõbu, kuidagi see oli see, laulis see neegri tohutu võimas, kes oli, nimi ei tule meelde praegu üks. Mul on see plaadi peal veel, lase mu rahvas minna. Ja.
Mahalia Jackson oli ta nimi. Tänu Jumalale, et mälu töötab. Ja Jumala jõud Jumala teenimiseks on ainus kohane alus, miks tema käest tervist küsida. Miks sa küsid ja ootad Jumalalt tervist? Jällegi, kui on niisugused laused, siis ma alati nagu esitan endale küsimuse. Ma võin julgelt seda öelda, ma julgen seda välja öelda. Võib-olla te mõtlete, nii vanana muidugi, mis sul enam teha, sa oled ju kõik teinud juba elus. Jah, mis on tehtud, see on tehtud, aga ka andeks antud, aga jõud Jumala teenimiseks on ainus kohane alus, miks tema käest tervist küsida. Jõud Jumala teenimiseks, milleks sul on vaja tervist, milleks sul on vaja jõudu, milleks sa tahad vabaneda sellest, milleks seda. Kas jätkata edasi oma vana elu või teises mingis variandis või teenida Jumalat. Ma tahan olla terve, ma tahan olla tark, ma tahan olla valmis selleks, et teenida Jumalat. Laske mu rahvas minna, et teenida Jumalat, eks ole. Ja nad läksid välja Egiptusest, aga kõrbeasjad olid väga tõsised ja me teame, et ainult see järeltulev põlv, kes praktiliselt sündisid kõrbes, need said tõotatud maale. Aga Egiptus oli nende südames edasi. Nad igatsesid nende asjade peale, vaatamata sellele, mida nad nägid. Seal Kõrkja mere juures ja kas või selle sama maolugu ridva otsa pandud, mis kujutas ette kõike seda Jeesust, kes saab risti löödud. Kuidas Jumal on ette näidanud, see on Vana Testament, Uus Testament asjad on. Ja kui räägitakse Vana Testament, see juba oli vana ja see oli nii, see on kõige suurem pettus, kõige rumalam asi, mida võidakse rääkida. Ükskõik, mis kantslist seda kuulete, siis võib öelda, see on lihtsalt, see ei ole nii. Ja ma loen, üks kuulus Jumala mees oli Torri. Ameeriklas ta teenis palju aastaid tagasi. Lõpetan ka sellega. Võidmisest on jutt. Me kõik igatseme, otsime võidmist. Võidmine, mis tähendab võidmine, see on Jumala lähedal olu, see on tema vägi. Vanal ajal teenistusel võiti õliga kõike ja me teame ka, et meiegi teeme siin, tänagi on seda tehtud, nagu nägite, see on õliga võidmine. Aga vaata, mis Tori ütleb selle peale siis. Mida siis võidmine tähendab? Vaata Moosese 8:10-12 ja sa saad oma küsimusele Jumala vastuse. Ja Mooses võttis võideõli ja võidis koguduse telki ja kõike, mis selles oli ja pühitses neid. Ehk eraldas nad Jumala jaoks. Eraldas Jumala jaoks. Issanda nimel õliga võidmine on pühendamise ja pühitsemise akt, mis tähendab, et võitu alistab oma käte töödes täielikult Jumalale. Jällegi üks alistumine täielikult. Ja töötab üksnes talle ning et ta jalad üksnes kõnnivad talle. Ta silmad näevad ja huuled räägivad ning kõrvad kuulevad üksnes talle. Ja kogu ta ihu on templiks pühale vaimule. Aamen. Kas sa tahad seda? Lihtne küsimus. Ja, kas sa tahad seda? Siin ei saa alenust, nagu Soomel alenus
Allahindlust ei saa teha nende asjadega. Need on Jumala tõed. Kristus maksis väga võimsa hinna. Mitte vasikate ja sikkude veri, vaid Kristuse veri, mis valati meie pattude eest. Täna me mäletame Jeesuse Kristuse surma. Ja ma usun, et ka see jutlus, mida me oleme kuulnud täna siin, selle risti peale vaatamine, aga mitte risti vaatamine, vaid tema peale, kes oli seal ristil ja kes suri seal ristil ja kes suri minu ja sinu pattude eest. Mida sa oled teinud ja mida sa ka veel teed. Me ei ole keegi nii õige, et me oleme nii pühad, et me ei teeks niisuguseid asju. Muidugi sa mõtled, mis või midagi, jah. Me ei hakka seda paturegistrit üles lugema, aga võtame ilmutuse raamatu, on üks kõige lihtsam asi, valetajad ei päri taevariiki. Rohkem polegi vaja. Valetajad. Rääkimata tagarääkijad, laimajad, keelepeksjad. Vaadake, ma ütlen selle lõpetuseks, siin on hea koht selleks just, kui, mis tähendab. Ja rahvas rääkis vastu Jumalale ja Moosesele. Miks olete meid toonud Egiptusest kõrbe surema? Ja peale seda, kui nad ütlesid, nad tülkavad seda toitu ja kõike seda, see oli mitte Moosesele, aga Mooses mitmed korrad hoiatas inimesi ette, et ärge tehke seda. Et te mitte mind sellega ei ründa või ei pane olukorda, aga Jumalat. Ja vaadake kõik see, mida me teeme, mis ei ole Jumalale meele järgi. Olgu nad väiksed asjad või suuremad asjad. Räägib püha vaim, annab tunda. See ei ole õige, see ei ole hea. Klaari ära, tee see asi korda. Kui sul ei ole seda häält, mis su sees räägib, siis palu Jumalat. Kui sa ei ole rahul sellega, et sa tunned, midagi ei ole nii, nagu peaks olema, siis Jumal näitab ja sa saad korda panna asjad oma elus. Ka täna me läheme issanda laua juurde. Andku Jumal meile tõesti tahet. Aeg on tõsine ja ta läheb veel tõsisemaks. 10 aastat tagasi ja rohkemgi, kui me siia kogudusse tulime. Algust peale ma olen seda öelnud. Ärge oodake, ärge lootke, et elu läheb kergemaks. Ta ei lähe kergemaks. Ta läheb raskemaks. Aga ta ei ole sulle raske, kui sa vaatad sinna risti peale ja viid oma mõtted selle risti löödu peale ja mõtled selle peale, miks ta löödi ristis. Minu enda pattude pärast. Andku Jumal meile seda patu sellist tunnetust, et me tõesti oleme ära teeninud väga palju. Aga Jumal väga palju võib-olla asju, mida me teame isegi, mis on olnud,
aga ei ole, noh, kuidas on öeldud, mõni ütleb, noh, vedas või see oli juhus või lihtsalt, aga kui me tõsiselt neid asju hakkame mõtlema, siis me näeme, et Jumala arm on olnud see, Jumala käsi on olnud see, kuidas ta on sind hoidnud, kuidas ta on mind hoidnud, kuidas ta on lahendusi toonud asjadele. Nagu te teate, kes siin on enam-vähem, no, võib-olla on, kes kuulevad, siis minu küsimus oli minutite mäng, ma ütlen nii. Minutite mäng. Võib-olla isegi veel vähem. Kui arst ei oleks saanud eemaldada seda, mis takistas verd südamesse minemast. Üle poole südame oli juba seisis surnud. Natuke veel ja oleks kõik. Aga siis sekkus keegi. Teate, kui hea tunne on mõelda seda. Mitte selle elu pärast. Kui ma oleks ära läinud, mul oleks parem olnud, kui täna siin olla. Ma ei kahtle sellest. Kindlasti parem. Aga jaa. Aga Jumalal oli teine plaan. Ja, Jumalal oli teine plaan. Jumal teab kõike ja ma lõpetan sellega. Ta tahab meid aidata kõik, arvestage seda. Ja see, mis on täna räägitud, see on räägitud kõik ühe eesmärgiga sellega, tee seda, mis on õige. Otsi lahendusi sealt, kus sa saad lahendust. Ja. Ära otsi sealt, kus ei tule. Mis sa otsid lahendust inimese käest, kui sul on Jeesus Kristus. Kui Jeesus ütleb, jah, mine selle arsti juurde ja tema opereerib sind ja sa saad terveks, ma teen seda, eks ole. Jumala vaim juhib seda kõik. Aga alusta õigest kohast. Alusta alati sealt, mis see raamat meile räägib. Alusta sellest. Siis sa oled õnnelik, elad. Vaatamata olukordadele. Nagu Neilile me kirjutasime, nutuorust seal läbi minnes, eks ole. Sa võid nutuorust läbi minna, aga ja, õnnistusega lähed sealt läbi. Nii endale kui teistele. Tõuseme. Issand, ma tänan, et sa oled võrratu Jumal. Sa oled Jumal, kes on jumalate Jumal, sest teised on ebajumalad. Nii on ka Piiblis kirjutatud. Nad on tõesti ebajumalad ja on üks Jumal ja üks Jeesus Kristus ainult, kelle peale me võime tõsta oma silmad vaimus Golgata ristile, et elada õnnelikult, olla õnnistuseks veel paljudele, kes su kõrval on oma perekonnast või kaugemalt. Teha seda, mis on õige. Otsida lahendusi Jumala abiga, kes aitab sind vabaneda ka kõige halvematest asjadest, mida inimene ei saa teha. Kõik oma tarkust abiks võttes võimetu on. Aga Jumalale on kõik võimalik. Nii on kirjutatud ja nii ta on. See ei ole ainult kirjutatud, see on Piiblis kirjutatud. See ei ole kuskil ajalehes. Ajalehes võib olla Piibli sõna, see palju teinekord nad. Jumalale on kõik võimalik. Issand, õnnista kõiki, kes on täna kuulnud seda sõna. Ja Jumal, et me ei oleks ainult mitte need, kes võtavad ühe osa sellest, aga tegelikult selle tegija jätavad kõrvale ja tahame saada ilma ohvrita. Jeesus Kristus suri ja tema oli see ohver meie eest. Me ei saa ohvrist
ignoreerida seda, Jumal. Ja ka täna, kui me mälestame Kristuse surma, tema ohvrit, Jumal, me võime olla tänulikud selle üle, Jumal, et sina oled meid leidnud, kutsunud, valinud, seadnud, nagu sõna ütleb, mitte meie ei ole, vaid sina oled, Jumal. Halleluuja, tänu. Jumal, ma õnnistan kõike, kes siin on, kes on kuulnud, vaadanud. Jumal, et sinu sõna saaks elavaks meie sees, kõikide sees, Jumal. Et me teeks kindlaks, mis on peaasi. Et me hülgaks kõik selle tühjuse, mis midagi ei paku peale hetkeliste naudingute või silmarõõmu. Aga päästeta meil ei anna. Ja ükskord me sureme kõik, nagu sõna ütleb, ja siis, mis siis on, tuleb kohus. Jumal, aga hea on elada siin, kui sa ei pea kartma. Teades, et sinu vahekord Jumalaga on õige. Kui ta on Jumalaga õige, siis on ta ka inimestega õige. Jumal ise korraldab seda. Igatsege esiti Jumala riiki ja tema õigust ja kõike muud antakse teile peale. Jumal, ma tänan, et sinu need andmised ei ole lõppenud. Sinu varaaidad ei ole tühjaks jäänud. Need on täidetud väga suurte rikkustega. Ja Jumal, me tahame olla need, kes saavad neid rikkusi kasutada mitte enese rikastumiseks, vaid jagamiseks seda välja, mida sina oled andnud, Jumal. Olgu see meile üks suur tahe niimoodi elada ja tunda rõõmu sellest elust koos Jeesuse Kristusega. Austus, kiitus tema pühale nimele ja Jumala arm ja rahu jäägu meie kõikidega. Aamen, aamen.